Koblishbun perlok ban ngapnya sebai pi bro chaknik story. Hagani ke video ngabatai pitch pangkowe ke film kublai kateng. La de kol. Hapastana konca ke film ngelu ino ya we ubre ubakateng upasha. Upasha kene ke por lelen ya kawe kedukan badi ki kalirim. Pangilio iru bulutin no ya kawe kar ke barim hakata kedukan. Paradin katukane por upasha leo ino bakata kar ke bautet ka iper bakirong. Parandau lepit biniak bahaya kita kirong oleh ipen ban badai dah keksiar. Tikum tahu pasal le persang ban scratch bat ko ya kita kirong. Baru le isu bakinar jang kita kali kidai pen ban keksiar. Tiada mar po pasal semdangit bah oleh ya ban plit ya kebenan. Parang niru le persang ban tareka baru le iru babarok kadai keksiar sudah. Tiada tahu pasal le stano ban kemen baru le stangi ban tap yang kita kidak ki ba utar dah kirong. Berlong ru yel dibun kerman bit benado kata kesingun solong na ubru spatam. Hadina tak pasal lo na kendiat kanar na kata kali jong oh. Berlong lenya ban terwai ka we no tet ksiar. Uni no tet roh ba le iya ksiar jong pasal lo ngok do kata. Namar bula la ba kata ksiar kalong ka perem dor do kata. Kalau keliru yu pasal ban eu yo yakni ksiar. Andai pasal pa lo jebab eu ong bulu yo yakni ksiar na do ki patemen jong oh. Pada do ki por miswa ki lade pan bu yakni aksiar. Tidang mentahi ulalenya bandi ka. Hadin bau pasha uliyo shibun ba kepisana kata ka ba ulade bandi kita aksiar. Tikum ta ulali biang sya kesamla jong ubun keren biang ika. Namar bangilati ba kesamla jong ukali utang na kadau ka ba ulong ubri ubedo. Timenta par pasha ulu kod ika namar bu uliyo shibun ba kepisa. Ba lupan ihru ika da kepruf bu lara shibun ba kepisa keti. Tekene kesamla jong uruk mentah kelestang no ban ngej bat kelestang iru ban lejang biang bat oh. Kini perangut kele perlu dikipor saki bakin tet ya kicing bam. Perkelele jiru saki caka bagi dia ki jan. Te upasyaru letet ikasih bun bagi jan bat berok gitiar ke bakadon kam. Hadin atap ke film kalpan ino syakawe berkesin. Bahkan kepor ngele ino basyukrup ki kang kidang ilek baban wat peni aspang jong ketua kar. Namar bangileti berubah ketua kar kepala senang dagi kesiar kede jong bos kang. Namar bakil ong bahaswa bos jongki unyap na. Tukum ta namar bolong bro bebon hado kata-kata kaspa. Tu lepas senan ada kawe kali kesiar kum kada kapa pensak kamawi oh. Andai anda olah ya part kene kali kesiar kala syatu no. Andai kita ke betul karo kim tip bakene kede kali kesiar. Tena do kata kepor hiru kini kang mentah kilestang baban tuet sepang jok kene kali. Milo iru bau tu bro betet ya kesiar na pasha. Bama uru ude we membar jong kekrup jong kini kikang. Hadin anta kini kikang ro kilian aban pat ya we ubro ubaketeng wartar. Baru ni ubro ro udan kecing ide baru bos jong ki. Tema kiru kiladan kecik suspek ya uni ubro badai mau beletuk ya kini akar. Andai wala daki persang ban bom ban tet berkeliru us pang jong kini akar. Andai uni ubro pat semaitu setia ki. Pasha pat mentau lalin kawe kayu jong ubro bupudan kam las ya kini kali. Teuni ubro semesang tu bahaya kijing lek jong pasha. Namar beliau ibu pasha ul ayu ke pisatang nak kedau jong kene kali. Andai mau upan semesang tu bakai kedau ke bapa pasha ul lek hukum ni. Anda pasha pat lemut lapan lek pano nak kiying jong ni ubro. Tekum tak lo kandune gitu ikang ke balatwet bahas pang jong ketua kali. Andai hakene ke por padan pok bapa pasha ul lek nak keti jong ki. Permentau pasha ul urustan ban pet nak kene kecaka. Bila ibat so arthur mentala don pat so we ubro bayar api oh. Permentau arthur lo lain nak kiti jong kini kang bot lo persang ruban pet no anaki. Hadin katukane por par anda lo poin opling jok we ke surang. Dia kini ke por le ini ke kali jong pasha bot lo persang ruban penjerap no na oh. Andre pasha pat namar bo ope ke phone te kum ta som yo istia yu arthur. Te lo kum terana arthur dak kali hado bo liap darna. Mentau pasha namar bol septeng bo arthur liap na. Tekum tau lastana ban rai kemet jong bol lek bo na ikapot jong kiklau. Bol simru ka balet ke jong o. Hakini ke porutu bro berelas jong kene kali ulu phone yu arthur. Par mentau pasha ulu kum simna ke ta ka phone bol keren nama u yo to bro. Tang ni pasha lastana ban tip nomor bila singa bakini ki bro ki keren cipang ke ta kesiar. Tulu tip no bro bakini ki kang manta ke le twet ekne kesiar. Andai kim ti par bakata kesiar kadona oh. Wartoro mentau lo kendit na kicing ebler bol yo singa ro boro kicing keren phone jong pasha. Tena mar bol yo singa bagi keren cipang kesiar ti ultarai na bo pasha ro de we membar jong kikang. Tulu sim na ka phone jong uno pasha bat pet ro na me.
Hande pasha pada kini kepor shum ba ailat setia ulelenya ban be yo naden. Baranda lo yo biang ban bad yo de kum ta lo stan ban sho yo. Hande anda kile keren pada pasha lo syam ban bau ni bro dan jing tip sepang jok ni aksar. Tiola rai ru hakatai kepor puni de kam na bad uknang bikin yo na ban buri bro akata aksar. Hadin katokan ni por pasha lo hilam yo arthor sakiying kesamla jong o. Para kini kepor lo pasha lo persang ro panikan ber kesamla jong o sepang jok ni akam. Hande hang ni par kekemi jong kesamla jong o bro kele singa kini kebut jong ki. Tikum ta maka par keladan ke jing trais ni kini ki arngon. Kelas tangi depan pentip sop-sop nak caki polis. Hadin katokan ni por ki polis o kelwan po nak kiying jok kini ki bro. Par pasha ber arthor ro kele syakem nak kini kepor. Hadin baki polis ro kele dep depan tak ki ki bro sepang kini akam. Hande ki polis ro kim syam lap eru kesebut ke beper nak kini ki arngon. Tikum ta kim syam set su iki kila pelai no iki. Pasha bar arthor par menta kila perkan na bikin late na syakawe pat kari. Bakila perkari ro bakon na bikin late kena bikin yo na ban jam syakawe pat ke bordar. Hande ngi iru baki kang menta kila tip sepang jok ke pu jok kini ki arngon. Bakila stangi ro ban put na iki suki na den. Hadin katokan ni por par ngi iru bo pasha bar arthor menta kila stana banja dan tino syaka bordar. Hande anda kila poy pada siteng leti 3 kali jong ki kalapang syarna. Kini kila lek syua kowe karkana bikin keliang nak ketayar pak syar jongki. Para kini ke por anda nonong trero ula pelit nak kebanan. Tiula ipin pan bakane kali kede ipin pan dak kesyar. Pan mauru mentau lo stana bandon ke jemut ke besneu. Timarang ni ula lek ban syok yo patsha. Para pasyaro mentau syam besang tu syuk ek jenglek jong ni obreo. Wartor para kini ke por syam ladon ke jaka ke basa syok jong pasha. Namar budang lek na hawe ubro buun kelina yu bukuno bikin yo ban jam sisilang jong ke bordar. Uni ubro uba wartor ukuran lo ude na kewe pat kari. Tikum tahakani ke por ki polis u kilwan po na hajan jong ki. Bagi polis u anda ke kelis pang jong uni ubro bakuno uyo ban jam syaput jong ke bordar jong ki. Ti namar bu wartor uladon ti ur persana ban keren yirap pat uni ubro. Ti uni ubro ulalai na nakikti jong ke polis hakani ke por. Nilai pada papasya mentau lak nak kumpul liap lera pedeng jok ni kibreo. Andre kini par kedetang kebujang ubun yo pet anaki. Paranda la pet paru arthor lokot na yo. Bagi da ir mentau bau tu beri bau arthor irap nak kiti jong ki polis. Ade pempan mau bolang trai jong kena karkana. Temen tau long na iki bukim de bun kuslai bun irap na mau iki bikin jam nak sisilang jong ke bordar. Parlos tangi depan sina na kita kali jong ki kena bikin yo na ban late dak besuk nang ne. Hadin katokan ni por pat lawan po nak sakowe ke kali rong sao. Dia kini ke por pasha ber arthoro kelelenya ban rong spo kali jongki. Pengilo iru bol tau banyak kali rong sao de pun ban tu bro. Bal penan kam lah sakedo kali ksiar. Dia namar bau ne bro ru leti bo pasha ber arthor keladon hakni kali. Kom tau lashim nak kesloi RPG jong u bol sen ak ta ke caka ke bakidon. Hande dan bok pat bakini ber armut kilayo na ban pet hakni ke por. Andre wala kataru ni ubro syam la ailat setia ki. Ulastan aban be kina den bar siat ro kira ke pistol. Para pakut par ngila ino bo arthor bar pasharu kila jom na spo jong kepung. Andre wala da kataru ni ubro par sengit setia ban siat iki. Ulas siat be kali jong kida kita ke pistol jong o. Andre den katokan ni por par ki polis ro kila poin ang ne bat kem miru yo ni ubro. Pasha bar arthor par ke kali jong ki mentah kalangam na suki-suki. Para pakut par ngila ibo pasha mentau leo singano bol kumde na uwe ukuli na kamet jong o. Tikum takani ke film bro kalkut na ang nehe. Ko bless you bon.